নমস্কাৰ ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত আমি ডিসকাস কৰিছিলো আমি ইংৰাজী কেনেদৰে প্ৰেক্টিস কৰিব লাগে এক নম্বৰ পদক্ষেপৰ ভিডিঅ'টোত মই আপোনালোকক কৈছিলো আমি টেন্সৰ সেন্টেন্সখিনি প্ৰেক্টিস কৰিব লাগে যিবোৰ সেন্টেন্স আমি টেন্সৰ মাধ্যমেৰে প্ৰেক্টিস কৰিব পাৰো বা ফৰ্ম কৰিব পাৰো সেই সেন্টেন্সখিনি আমি প্ৰেক্টিস কৰা উচিত আৰু 2 নম্বৰ পদক্ষেপৰ ভিডিঅ'টোত মই আপোনালোকক কৈছিলো আমি ষ্টৰী টেলিং প্ৰেক্টিস কৰিব লাগে আমি ষ্টৰী টেলিং কি কাৰণে প্ৰেক্টিস কৰিব লাগে বা কেনেদৰে প্ৰেক্টিস কৰিব লাগে তাৰ বিষয়ে মই সবিশেষ সকলোখিনি 2 নম্বৰ ভিডিঅ'টোত উল্লেখ কৰি আহিছো যদি আপোনালোকে সেই ভিডিঅ'টোটা চোৱা নাই সেই ভিডিঅ'টোটাৰ লিংক আৰু লগতে অল টেন্সৰ যিটো ভিডিঅ'ৰ জৰিয়তে আপোনালোকে অতি সহজে টেন্সৰ কনসেপ্টখিনি শিকিব পাৰিব আৰু মনত ৰাখিব পাৰিব এই তিনিটা ভিডিঅ'ৰ লিংক মই ওপৰৰ আই বুটামৰ তলৰ ডেসক্ৰিপচন বক্সত দি দিম আপোনালোকে সেই ভিডিও কেটা চাই সকলোখিনি কথা জানি লব পাৰিব আমি ইংলিশ গ্ৰামাৰত বিভিন্ন প্ৰিপজিশনৰ বিষয় পাওঁ যেনে ইন অন এট টু ফৰ সিন্স বাই উইথ over into upon under beneath এনেদৰে আমি বিভিন্ন প্ৰিপজিশন পাওঁ আমি প্ৰথমতে এই প্ৰিপজিশনবোৰৰ ব্যৱহাৰৰ বিষয়ে জানিব লাগে আপুনি যেতিয়া এই প্ৰিপজিশনবোৰৰ ব্যৱহাৰৰ বিষয়ে জানিব তাৰ পিছত আপোনালোকে অতি সহজে সেন্টেন্সবোৰ কাৰেক্টলি ফৰ্ম কৰিব পাৰিব আৰু যদি আপুনি এই প্ৰিপজিশনবোৰৰ বিষয়ে নাজানে তেতিয়াহলে মোৰ চেনেলৰ প্লেলিষ্টত যাব প্লেলিষ্টত আপোনালোকে প্ৰিপজিশন বুলি এটা ফোল্ডাৰ পাব তাত মই প্ৰত্যেকটো প্ৰিপজিশনৰ ওপৰত সম্পূৰ্ণ ভিডিও বনোৱা আছে আপোনালোকে এটা এটাকৈ ভিডিওখিনি চাব পাৰিব আৰু আপোনালোকে অনলাইন ক্লাছৰ মাধ্যমেৰে যদি স্পোকেন ইংলিশ শিকিব বিচাৰে বা ইংৰাজী ক'বলৈ শিকিব বিচাৰে তেনে ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে স্ক্ৰীনত ওলাই থকা নাম্বাৰটোত হোৱাটছআপ কৰি ক্লাছৰ সবিশেষ ল'ব পাৰিব আৰু আপোনালোকে মোক ইনষ্টাগ্ৰামতো ফলো কৰিব পাৰে সাইডত ওলাই থকা এই আইডিটোত আপোনালোকে মোক ইনষ্টাগ্ৰামত ফলো কৰিব পাৰে আৰু আপোনালোকৰ কোৱেশ্চন বা আপোনালোকৰ যদি কিবা মেছেজ আছে আপোনালোকে মোক ইনষ্টাগ্ৰামৰ মাধ্যমেৰে দিব পাৰে এতিয়া কথা হ'ল আমি প্ৰিপজিশনৰ বিষয়ে কি কাৰণে জানিব লাগে আমি প্ৰিপজিশনৰ বিষয়ে জানিব লাগে আমি যেতিয়া সেন্টেন্সটো কাৰেক্টলি লিখিবলৈ যাওঁ বা কাৰেক্টলি ক'বলৈ যাওঁ সো বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন প্ৰিপজিশন ইউজ হয় ফৰ এক্সাম্পল হিচাপে মই আপোনালোকক ক'ব পাৰো যে টাইমৰ কাৰণে সময়ৰ কাৰণে আমি বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰিপজিশন ইউজ কৰো আমি ইন ইউজ কৰো এট ইউজ কৰো অনো ইউজ কৰো সো আমি কোনটো টাইমৰ কাৰণে কোনটো প্ৰিপজিশন ইউজ কৰিম তাৰ বিষয়ে আমি জানিব লাগিব আপুনি যদি কোনটো টাইমৰ আগত কোনটো প্ৰিপজিশন ইউজ কৰে তাৰ বিষয়ে যদি জানে ডেফিনেটলি আপোনালোকে সেন্টেন্সবোৰ কাৰেক্টলি লিখিব পাৰিব আৰু আপুনি অলপ যদি প্ৰেক্টিস কৰে আপুনি কাৰেক্টলি ক'বও পাৰিব ঠিক তেনে ধৰণে ওপৰত বুজাবৰ কাৰণে আমি অন ইউজ কৰো আমি ওভাৰ ইউজ কৰো ওভাৰ কেতিয়া ইউজ কৰিম অন কেতিয়া ইউজ কৰিম এবভ কেতিয়া ইউজ কৰিম তাৰ বিষয়ে আপুনি জানিলেহে আপুনি সেন্টেন্সখিনি কাৰেক্টলি ফৰ্ম কৰিব পাৰিব সো কেনেদৰে আমি ব্যৱহাৰ কৰিম সো আপোনালোকৰ বাবে কেইটামান এক্সাম্পল লৈ আহিছো এই এক্সাম্পলখিনিৰ মাধ্যমেৰে মই আপোনালোকক বুজাই দিবলৈ যত্ন কৰো আৰু এইখিনিতে এটা কথা মনত ৰাখিব আমি ইংলিশ গ্ৰামাৰত কিছুমান ফিক্স প্ৰিপজিশনো পাওঁ এই ফিক্স প্ৰিপজিশনখিনি আপোনালোকে মুখস্থ ৰাখিবলৈ বা মনত ৰাখিবলৈ যত্ন কৰিব অলৰেডি মই ফিক্স প্ৰিপজিশনৰ ওপৰত এটা ভিডিও বনোৱা আছে সেই ভিডিওটোৰ লিংকও মই আই বুটামত বা ডেসক্ৰিপচন বক্সত দি দিবলৈ যত্ন কৰিম আপোনালোকে সেই প্ৰিপজিশনখিনিও মনত ৰাখি ল'ব পাৰিব সো আহক এতিয়া কেইটামান এক্সাম্পলৰ মাধ্যমেৰে বুজিবলৈ যত্ন কৰো First sentence is first sentence ki koise you shouldn't afraid of me you shouldn't afraid of me so ei baikoto chak moi afraid or pisot of preposition use koilu afraid or pisot kyo of preposition use koilu afraid or logot hodai of preposition use hoy so moi baikoto koisu je you shouldn't afraid of me tumi muloi bhoy kora uchit nohoy ba afraid or thait apunaloke scare kobo pare you shouldn't scare of me ba tumi muloi bhoy kora uchit nohoy ene dhone ami baikokhini kobo paro next sentence to hol I am proud of you I am proud of you I am proud of you মানে হল মই তোমাক লৈ গৌৰৱান্বিত সো সদায় মনত ৰাখিব proud or লগত সদায় of preposition ইউজ হয় অন্য কোনো preposition ইউজ হ'ব নোৱাৰে ঠিক তেনে ধৰণে আমি নেক্সট এটা সেন্টেন্স ক'ব পাৰো যে curd is made from milk curd is made from milk curd মানে হল দৈ বনোৱা হয় কোৰ পৰা গাখীৰৰ পৰা বনোৱা হয় সো made from কেনেদৰে ব্যৱহাৰ হয় তাৰ ওপৰত মই অলৰেডি এটা ভিডিও বনোৱা আছে আপোনালোকে ইউটিউবত গৈ সাৰ্চ কৰিব ডেফিনেটলি ভিডিওটো পাব আপোনালোকে চাই লৈ অতি সহজে শিকিব পাৰিব এটা চাও আমি নেক্সট সেন্টেন্স to hol he hid behind the door he hid hide or past form hol hid so mo past ot koisu baikoto he hid behind the door behind hol preposition so mo baikoto koisu he hid behind the door he dorjakhonor pas phale lukaisil so tenekwa khetrot mo baikoto kolo he hid behind the door Next sentence to I prefer tea to coffee I prefer tea to coffee so prefer logot hadai to preposition use hoy so mo baikoto koisu I prefer tea to coffee moi sahot koi coffee koi sa bhal pao I prefer tea to coffee moi coffee koi sahok besi prefer koru ঠিক আছে next sentence to next sentence to আমি কব পাৰো যে I reached there at 2 pm I reached there at 2 pm I reached মই তাত পাইছিলো কেতিয়া পাইছিলো at 2 pm যেতিয়া আমি নিৰ্দিষ্ট টাইমৰ কথা কওঁ যেতিয়া আমি নিৰ্দিষ্ট কোনো এটা টাইমৰ বিষয়ে উল্লেখ কৰো তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত আমি at preposition ইউজ কৰো সো ঘড়ীৰ
টাইমৰ কথা যেতিয়া আমি কওঁ তেতিয়া আমি at preposition ইউজ কৰোঁ সো মই বাক্যটো ক'লো I reached there at 2 p.m. মই তাত 2 বজাত গৈ পাইছিলো গৈ Next sentence to hold I will return you the book on Monday. I will return you the book on Monday. মানে বাক্যটো কি কৈছে ফিউচাৰ টেন্সৰ বাক্য সো মই কৈছো I will return you মই তোমাক ঘূৰাই দিম কেতিয়া ঘূৰাই দিম on Monday. মই সোমবাৰৰ দিনা তোমাক মই কিতাপখন ঘূৰাই দিম। সো এটা আমি সময়ৰ কথা ক'লো এটা বাৰৰ কথা ক'লো। যেতিয়া আমি বাৰৰ কথা কম তেতিয়া আমি on preposition ইউজ কৰিম। আমি যেতিয়া কোনো এটা বাৰৰ কথা কম তেতিয়া সদায় মনত ৰাখিব on preposition ইউজ হ'ব। তেতিয়া আমি কম I will return you the book on Monday. Next sentence ta ami kobo paro je I will go in December. I will go in December. Moi December mahot jam. Moi I will go there in December. Moi taloi December mahot jam. So ami jete kunta mahor kotha kom mahor namor agot ami hodai in preposition use koru. Jodi moi baikyo to kom moi December 25 tarikhe jam. Moi December 25 tarikhe taloi jam. So moi ta nidisto tarikhor kotha koilu. Jete ami nidisto tarikhor kotha kom tete ami on preposition use korim. Tete ami baikyo to kom je I will go there on 25th December. I will go there on 25th December. Mane moi taloi 25 December dina jam. Next sentence to hold he will reach office on time. He will reach office on time. Mane baikyote ki koise he will reach teo pabohi kot pabohi office ot pabohi ketia pabohi on time teo somoy mote office ahi pabohi so tenekwa khettron moi baikyoto kolu he will reach office on time teo somoy mote office ahi পাবহি ঠিক আছে ঠিক তেনে ধৰণে নেক্সট সেন্টেন্স এটা ক'ব পাৰো যে I am watching a movie on Netflix. I am watching a movie on Netflix. বাক্যটো চাওক কি কৈছে I am watching মই চাই আছো কি চাই আছো a movie এখন সিনেমা চাই আছো ক'ত চাই আছো on Netflix. Netflixত মই এখন সিনেমা চাই আছো Next sentence to hold what did you have for breakfast? What did you have for breakfast? Tumi breakfast ot ki khaisila ba apuni breakfast ot ki khaisila boli kobole jaote ami kom what did you have for breakfast? Ami for breakfast use korim for lunch for dinner enedore ami byabohar koribo lagibo ami dinner breakfast ba lunch je hok eibur agot ami for preposition use korim so ami kom what did you have for breakfast? Tumi breakfast ot ki khaisila ba apuni jodi future tense ot koy apuni future tense to kobo paro what will you have for breakfast? What will you have for breakfast? Tar answer hisabe ami kobo paro je I had tea and biscuit for breakfast. I had tea and biscuit for breakfast. Moi sa aru biscuit breakfast ot khaisilu. So tene dhorone kobo paro ba apuni jodi future tense ot kobo bisare apuni kobo pare je I will take tea and biscuit for breakfast. I will take tea and biscuit for breakfast. Moi breakfast ot sa aru biscuit kham ene dhorone ami baikyo khini kobo paro Next sentence to hold I will talk to you over dinner. I will talk to you over dinner. Baikyote ki koise I will talk to you moi tumar logot kotha patim ketia kotha patim over dinner rati bhat khai thakute moi tumar logot kotha patim so over dinner mane moi tumar logot bhator upor bohi kotha patim tene nohoy moi bhat khai thakute kotha patim bili koboloi jaote ami over dinner use koribo lage so ami kom I will talk to you over dinner moi tumar logot rati bhat khaute kotha patim ba ami sa khaute kotha patim tenekwa khetrot ami kom I will talk to you over a cup of tea. I will talk to you over a cup of tea. Enedore ami baikyo khini kobo paro Next sentence to hold start singing along with me. Start singing along with me. Baikyote ki koise start singing imperative sentence gan gaboloi arambho kora along with me mur loge loge gan gaboloi arambho kora so tenekwa khetrot moi baikyoto koiso start singing along with me so yat along with hol eta preposition so ami ei sentence dot along with byabohar korilu so ami baikyoto kolu start singing along with me mur loge loge gaboloi arambho kora ঠিক তেনে ধৰণে নেক্সট সেন্টেন্স টু ক'ব পাৰো যে you should try to listen to her carefully. You should try to listen to her carefully. তুমি তাইক সাৱধানে শুনিবলৈ যত্ন কৰিব লাগে সো তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত মই বাক্যটো কৈছো you should try to listen to her carefully. তুমি তাইক সাৱধানে শুনিবলৈ যত্ন কৰিব লাগে সদায় মনত ৰাখিব লিসেনৰ লগত সদায় to হে ব্যৱহাৰ হ'ব অন্য কোনো প্ৰিপজিশন ইউজ হ'ব নোৱাৰে Next sentence to hold she was pouring milk into the bottle. She was pouring milk into the bottle. She was pouring tai dhali asil ki dhali asil she was pouring milk tai gakhir dhali asil kot dhali asil into the bottle tur bhitorot so bottle tur bhitorot eta moving action or kotha jeta ami kobole jao eta surface or pora onno eta bostu bhitorloi jeta humai jay tenekwa khetrot ami into preposition use korisilu so ami baikyoto kolu she was pouring milk into the bottle loi tai gakhir dhali asil
Next sentence হল put your hands over your eyes. Put your hands over your eyes. মানে হাত দুখন চকুৰ ওপৰত থোৱা মানে চকু দুটা হাত দুখনেৰে ঢাকি ৰখা সো ঢাকি ৰখা বুলি ক'বলৈ যাতে আমি চকুৰ ওপৰত যেতিয়া এনেকৈ হাতখন দিম তেতিয়া আমাৰ চকু দুটা ঢাকি ৰাখিব যেতিয়া এটা বস্তু অন্য এটা বস্তুক ঢাকি ৰাখে তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত আমি over preposition ইউজ কৰোঁ Next sentence to hold why were you sitting under the tree? Why were you sitting under the tree? By kono sak interrogative sentence so mo koisu why were you sitting? Tumi kyo bohi asila? Kot bohi asile? Gos jupar tolot bujabor karone ami under preposition use koilo ami kolo why were you sitting under the tree? So ene dhorone ami bibhinno preposition bibhinno baikot byabohar koribo paro aru eibur karonte ami preposition hikibo lage jate ami amar sentence bur correct koribo paro akha koru ei video to apnaloke nishchoy bhal pale aru ei video tur upor nishchoy janibo paile ami preposition ki karone hikibo lage jodi video to bhal pale please video to like koribo share koribo aru comment kori muk janaboloi khomoli na paharibo aru jodi channel to subscribe kore please subscribe korilo all notification on kori lobo thank you for watching this video